Pag-aralan natin ang Armenian. Paksa natin ngayon, gawaing pagluluto. Patrastel. Ihanda. Hiepel. Magluto. Katrel. Hiwain. Manratsnel. Tadtarin. Shertatel. Hiwain ng manipis. Kerevazerkel. Balatan. Levanal. Hugasan. Vogel. Banlawan. Choratsnel. Patuyuin. Yaratsnel. Pakuluan. Tapakel. Iprito. Tachel. Iherno. Grill anel. Ihawin. Shokehashel. Pasinin. Harnel. Haluin. Harnelirar. Paghaluin. Letsnel. Ibuhos. Avelatsnel. Idagdag. Takatsnel. Painitin. Saretsnel. Palamigin. Matutsel. Ihain. Tikman. Shamamele. Timplahan. Kamel. Patuluin. Zatskel. Takpan. Shertatel. Levanal. Yaratsnel. Gusto mo bang tumatak talaga ang mga salitang ito? Buksan ang FlashcardsLuna.com at mag-practice ng libre gamit ang set na ito at iba pang set ayon sa paksa. Nasa description ang link.